Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Цыбырӕй уал нӕ фӕлгӕсты. Фыццаг къласӕй ӕгъдауыл хӕст Алайнаг гимназы ахуырдзауты ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй ныхас кодтой цӕстдарӕн советы ӕмбырды. Куыстӕн хатдзӕгтӕ, фидӕнмӕ та пълӕнттӕ. Цавӕртӕ сты ӕмӕ куыд сахаддзысты ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныныл? Цы стыр ӕвӕрӕн бахаста ирон ӕвзаг зонынадмӕ, уымӕ иу хатт бӕстондӕр ӕркӕсын. Стыр ахуыргонд, иранистикӕ ӕмӕ ирон ӕвзаг зонынады дӕсны Абайты Васойы райгуырдыл сыххӕст 112 азы. Йӕ куыстытӕн ын ныр дӕр аргъ кӕнынц иртасджытӕ. Иумӕ ӕрбамбырд сты сӕрмагонд конференцийы. Махӕн нӕ хӕс у алы аз дӕр адӕм бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм ӕдасдзинады домӕнтӕ. Дзӕуджыхъӕуы газы хӕдзарады бӕрнон кусджытӕ ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады регионалон хайады минӕвӕрттӕ аразынц рейдтӕ, кӕсынц газуадзӕн гӕрзтӕ, пецты хӕтӕлтӕ ӕмӕ вентиляцийы уавӕрмӕ. Алайнаг гимназы ахуырдзаутӕ хъуамӕ суой, национ культурӕ чи хӕсдзӕн ӕмӕ парахат кӕндзӕн фидӕны ахӕм фӕлтӕр. Уыцы хъуыдымӕ ӕрцыди Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав цӕстдарӕн советы ӕмбырды. Архайдтой дзы хицауады уӕнгтӕ, министрадты разамонджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Иумӕ ӕрныхас кодтой, райдиан кълӕсты цы предметтӕм гӕсгӕ ахуыр кӕнынц, уыдоны иртасӕн хатдзӕгтыл. Алайнаг гимназ дарддӕры куыстӕн фӕтк снысан кодтой. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина радзырдта цыппӕрӕм кълӕсты ахуырдзауты зонындзинӕдты ӕмвӕзады тыххӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ирон ӕвзаг, математикӕ ӕмӕ алфамблай зонынады рӕстӕмбис баллтӕ разындысты уӕлдӕр иннӕ скъолатимӕ абаргӕйӕ. Уырыссаг ӕвзагӕй дӕр ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕй, фӕлӕ цӕуыл бакусын хъӕуы, уый ис. Ахуырдзаутӕн цы фадӕттӕ аразынц, уыдон дӕр аккаг ӕмвӕзадыл сты. Гимназы ис кафджытӕ, спорт, шахмӕттӕ ӕмӕ робототехникӕйы архайынӕн хъӕугӕ гӕнӕнтӕ. Битарты Вячеслав бабар кодта, ахуырадон программӕмӕ гӕсгӕ фӕстейы чи аззад, уыцы сабитимӕ хицӕнӕй кусын. Фылдӕр ӕргом ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ аздахын. Ныртӕккӕ Алайнаг гимназы ахуыр кӕнынц фыццӕгӕмӕй цыппӕрӕм къласы онг. Иннӕ аз цыппӕрӕмкъласонтӕ бацӕудзысты астӕуккаг скъоламӕ. Афтӕмӕй райдайдзӕн гимназы программӕйы дыккаг къӕпхӕн. Уымӕ ахуыргӕнӕндоны директор Цӕразонты Мӕдинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуыргӕнджытӕ цӕттӕ сты. Хатдзӕгтӕгӕнӕн фӕлварӕнтӕ цы предметтӕй дӕтдзысты, уыдон ахуыр кӕндзысты уырыссагау, ирон ӕвзагӕй дӕр пайда кӕнгӕйӕ. Зӕгъӕм, Уӕрӕсейы истори амондзысты уырыссагау, Ирыстоны истори та иронау. Мадӕлон ӕвзагыл ахуыр кӕндзысты музыкӕ ӕмӕ нывкӕнынад дӕр. Специалисттӕ сын бацӕттӕ кодтой хъӕугӕ чингуытӕ. Ведь Осинского не стояла, наверное, у нас главная задача обучить детей только осетинскому языку и свободному общению на осетинском языке. Самое главное, по-моему, воспитать дух. Дух и духовность этих ребят, которые учатся в этой школе. Чтобы у них просто не было других вариантов жизни, на жизненном пути, как быть достойными потомками достойных предков. С первого класса мы должны какие-то азы закладывать в сознание этих детей, которые обучаются. Но мы их должны воспитать все, ну, патриотами своей республики, самое главное. Цӕгат Ирыстоны коронавирусы рынчынтыл бафтыд 87 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц сси 10 866. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1343 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 616, ковидимӕ 218-ӕй. Реанимацийы ӕххуыс хъӕуы 47 адӕймаджы, аппаратты фӕрцы улӕфынц 16-ӕй. Республикӕйы клиникон рынчындоны та ныртӕккӕ ис 657 адӕймаджы. Коронавирус рабӕрӕг 127-мӕ. Реанимацийы хайады ис 62 рынчыны. Аппаратты фӕрцы дзы улӕфынц. ӕртынӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 33 сывӕллоны, 17 та сты хистӕр кары. Ковид дзы рабӕрӕг дыууын иу сабимӕ ӕмӕ 14 хистӕрмӕ. Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр дохтыры ӕвзарын райдыдтой онлайн хуызы. Ӕркасты финалмӕ рацыдысты 12 специалисты. Се хсӕн фондз дохтыр-терапевты ӕмӕ авд педиатры. Хуыздӕр дохтыр ӕвзардзысты дӕсӕм январы онг. Мадзалы архайдзысты республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ профилон къамисы уӕнгтӕ. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Схъӕлӕс кӕнӕн ис сайт «Лучший врач Северной Осетии». Конкурс расидтысты республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Сарӕзтой йӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны системӕйы куыстуӕттӕ дӕсны медицинон специалисттӕй сифтонг кӕныны фӕдыл регионалон проекты фӕлгӕты. Ӕркастӕн йӕ хӕс у дохтыры дӕсныйады кад фӕуӕлдӕр кӕнын, стӕй медицинон кусджыты сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынмӕ разӕнгард кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр цӕуы Весенняя уынджы рацарӕзт. Фӕндӕгты цалцӕджы программӕйы ацы аз рауад ӕппӕты стырдӕр объект. Специалисттӕ раивтой фӕндаджы уӕлцъар Соколайы фырты номыл уынгӕй Зусы фырты номыл уынджы онг. Ацӕуӕн дзы ис ӕхсӕз рӕнхъыл. Уый хуыздӕрырдӕм фӕзынд куыд фӕндаггон ӕдасдзинадыл, афтӕ цӕндты ныхмӕ хъуыддаджы. Асфальт ӕвӕрд цӕуы ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Ныридӕгӕн дзы сӕвӕрдтой фӕндаггон нысантӕ ӕмӕ банывыл кодтой фистӕг цӕуджытӕн ахизӕнтӕ. Йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыдонӕн дӕр дзы ис сӕрмагонд фадӕттӕ. Сӕ хуыз скалдтой ӕртӕ ӕрлӕууӕн павильоны. Ног азы дӕр ацы уынджы куыстытӕ не рлӕудзысты. Фӕндаггон фонды хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Мӕргъиты Артур нын куыд радзырдта, афтӕмӕй подрядон организацитӕ сты бӕрӕг, ныридӕгӕн сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц. Нам была поставлена задача. Нӕ размӕ нын сӕвӕрдтой хӕс, ӕппӕт куыстытӕ баххӕст кӕнын ӕмӕ объект раттын 2000 фыццӕгӕм азы фыццӕгӕм сентябры. Куыд уынӕм, афтӕмӕй арӕзтадон куыстуӕтты арӕзтадмӕ бавнӕлдтой ацы аз. Мӕнӕ фӕндаджы ацы уадздзаджы ногӕй ивынц бордюртӕ. Уымӕй уӕлдай ма базилдзысты тротуартӕм, сног кӕндзысты фӕндаджы уӕлцъар. Дзӕуджыхъӕуы газы хӕдзарады бӕрнон кусджытӕ ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады регионалон хайады минӕвӕрттӕ сарӕзтой иумӕйаг рейд. Хи хӕдзӕртты сбӕрӕг кодтой газы гӕрзты уавӕр, ӕркастысты газы прибортӕм, пецтӕ хӕтӕлтӕм куыд ӕфтыдысты, уымӕ, стӕй вентиляци цас хорз у, уыдӕттӕм. Специалисттӕ ма цӕрджытӕн ӕмбарын кодтой, газы прибортӕй раст пайда кӕнын куыд хъӕуы, уый. Рейды архайӕг бӕрнон кусджытимӕ уыд нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ дӕр. Ӕрыдойнаг уынджы нӕ разы кӕнынц хӕдзары техникон лӕггӕдтӕй пайда кӕныныл. Газы компанийы специалисттӕ цӕрджытӕн раздӕры рейдты рӕстӕг ӕмбарын кодтой, ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ газы гӕрзты уавӕр сбӕрӕг кӕнын кӕй хъӕуы. Ӕмбӕлы техникон лӕггӕдты тыххӕй бадзырд бафыссын дӕр, фӕлӕ уыдон закъоны сӕрты ахызтысты. Уый фӕдыл сын сӕ газы хӕтӕлтӕ сыхгӕдтой. Галковскийы номыл уынджы хӕдзӕртты цӕрджытӕй ӕнӕахӕм бадзырдтӕй чи ис, уыдоны хыгъд нысангонд у. Фӕлӕ специалисттӕ газы кусӕнгӕрзты техникон ӕдасдзинад сбӕрӕг кӕнынмӕ куы ӕрбацыдысты, уӕд сын цӕрджытӕ дуар нӕ байгом кодтой. Один абонент у нас был отключен, тоже буквально вчера к нему приходили опять наши сотрудники, предлагали заключить договор, абонент категорически отказался. Сегодня он просто нам не обеспечил доступ и был отключен. Подача, возобновится подача после того, как абонент обратится к нам, заключит договор, проведет техническое обслуживание, газоснабжение будет восстановлено. Отказавшись от заключения договора, согласно указанного постановления пункт 21, могут быть отключены от газоснабжения в случае незаключения договора на техническое обслуживание внутридомового газового оборудования, а также своевременное проведение работ по техническому обслуживанию. Ӕдасдзинады домӕнтӕ не ххӕст кӕнгӕйӕ, адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн стыр зиан ӕрхӕссӕн ис, фӕбӕрӕг кодта Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы хайады кусӕг Ӕвзургуыты Дзерассӕ. Афтӕмӕй профилактикон мадзӕлттӕ ахсджиаг сты ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ ма руадзыны тыххӕй. Махӕн нӕ хӕс у алы аз дӕр адӕм бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм ӕдасдзинады домӕнтӕ. Цӕмӕй фӕкъаддӕр уой зынгсирвӕзттӕ, стӕй ӕнӕниздзинад куыд хъахъхъӕной адӕм. Ӕрвылаз Цӕгат Ирыстоны газӕй хъыгдард баййафынц дӕсгай адӕймӕгтӕ. Зынгсирвӕзтытӕ дӕр ӕрцӕуы. Хъыгагӕн, уӕззау фӕстиуджытӕм расайынц. Ӕвирхъау цаутӕн та сӕ аххосаг у, газы кусӕнгарз ӕмӕ ифтонгадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕй кӕсынц, уый. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахуыргонд, иранистикӕ ӕмӕ ирон ӕвзагзонынады фӕдыл бирӕ куыстыты автор Абайты Васойы райгуырдыл ацы бонты сӕххӕст 130 азы. Абайты Васойӕн уыд бирӕ паддзахадон хорзӕхтӕ, егъау ӕнтыстытӕ. Йӕ зонадон куыстытӕ хаст ӕрцыдысты зонады сызгъӕрин фондмӕ ӕмӕ стыр ӕвӕрӕн бахастой иранистикӕ иртасыны хъуыддагмӕ. Ахуырады къабазы кусджытӕ ахуыргонды ӕрымысыдысты, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ирон ӕвзаг дунейы ӕвзӕгты ӕмрӕнхъ сӕвӕрдта. Ӕгӕрон уарзтӕй уарзта зонад ӕмӕ схызт йӕ бӕрзӕндтӕм. Зыдта 159 ӕвзаджы структурӕ. Авд ӕвзагыл та дзырдта ӕмӕ фыста сыгъдӕг, фӕлӕ уӕддӕр баззад хуымӕтӕг, хӕдӕфсарм адӕймагӕй. Счастье – это возможность заниматься своим любимым делом. А я всю жизнь работаю не по принуждению, а потому что я люблю эту работу. А если человек делает что-то с удовольствием, то странно его чествовать за это. Это все равно, что птицу чествовать за то, что она летает, или рыбу за то, что она плавает. Иранистикӕ ӕмӕ лингвистикӕйы гениалон ахуыргондӕн дзӕвгар бантысти саразын. Йӕ зонадон куыстытӕй зындгонд у ӕнӕхъӕн дунейы ӕвзагзонынады кусджыты хсӕн. Абайты Васо йӕ зонындзинӕдтӕ нӕ ӕвгъау кодта йӕ фӕдонтӕн. Ӕмӕ ныр уыдон дӕр дарддӕр ӕххӕст кӕнынц йӕ фӕрнджын хъуыддаг. Абоны конференци арӕзт цыди Абайты Васойы номыл. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ацы бонты Абайты Васойыл ӕххӕст кӕны 120 азы. Йӕ райгуырдыл сӕххӕст 120 азы. Ӕмӕ нӕ фӕнды Васойы рухс ном иу хатт ма ӕрымысын, ахуыргӕнджытимӕ йӕ стыр куыстытыл аныхас кӕнын, цы стыр ӕвӕрӕн бахаста ирон ӕвзаг зонынадмӕ, ма иу хатт бӕстондӕр ӕркӕсын. Конференцимӕ Мӕскуыйӕ ссыдысты минӕвӕрттӕ мадӕлон ӕвзӕгты ассоциацийӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай дзы архайдтой ахуыргондтӕ. Ахуыргӕнджытӕ тынг ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты наукон-иртасӕн институты раззагдӕр кусӕг, филологон наукӕты доктор Сокаты Дианӕйыл. Уый йӕ цымыдисаг раныхас радзырдта Васойы ӕрмӕджыты тыххӕй. Иу ӕрмӕгӕм ис ахӕм тынг диссаг, цымыдисаг ӕрмӕг, Сарматтӕ ӕмӕ Боспорты паддзахад Нарты кадджыты сӕхи куыд равдыстой, ома уыцы историон хъуыддӕгтӕ Нарты кадджытӕ куыд вдис, Нарты кадджытӕ куыд вдисынц, уый. Ӕмӕ у стыр, стыр цымыдисаг, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Уыцы сурӕт чи у, Кӕфтысӕрхондон ӕлдар, уый бабаста Пантикопейы хицауы номыл. Уый уыди ӕцӕг, ӕмӕ уыцы хъуыддаг йӕ къухы кӕй бафтыди, уый у тынг диссаг. Абайты Васойы зонадон куыстытӕ мыхуыр цыдысты дунейы бирӕ бӕстӕты: Римы, Парижы, Будапешты, Берлины, Лондоны ӕмӕ ӕндӕр рӕтты. Абон ирон ӕвзаджы цыдӕриддӕр лингвисттӕ ис, уыдон ын иуылдӕр зонынц йӕ ирон ӕвзаджы историон-этимологон дзырдуат. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы конференци рауад тынг пайдайаг, уымӕн ӕмӕ лӕмбынӕг цӕстӕй ӕркастысты Абайты Васойы ӕрмӕджытӕм. Нӕ кӕстӕртӕ ирон хъазтӕ куыд ирон хъазтӕй куыд ӕнхъӕвзой, ирондзинад куыд уарзой, Абайты Васо куыд уарзта ӕмӕ цас фӕцарди, мӕнг гыццыл нӕ фӕцарди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр йӕ алы къахдзӕф дӕр уыдис баст йӕ ирондзинадимӕ, ирон адӕмимӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй Абайты Васойы фӕдыл нӕ кӕстӕртӕ дӕр къахдзӕфтӕгӕнгӕ цӕуой. Конференцийы ӕххуысӕй раззагдӕр наукон куысджытӕ сӕ фӕлтӕрддзинадимӕ ӕнӕвгъауӕй базонгӕ кодтой ахуыргӕнджыты, бакуыстой цы ног хъуыдытӕ сӕм фӕзынд, уыдоныл дӕр. Ам Абайты Васойы фӕдзӕхстмӕ гӕсгӕ архайынц, мадӕлон ӕвзаджы рӕзт ӕмӕ бахъахъхъӕнынмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдон. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕрхӕццӕ кӕны адӕмы уарзондӕр бӕрӕгбӕттӕй иу – Ног аз. Цӕттӕ кӕнынц республикӕйы алы районы дӕр. Кировы районы хъӕуты аив кӕнынц сӕйраг уынгтӕ. Елхоты бӕрӕгбӕтты агъоммӕ байгом армукъа. Сӕ продукци дзы равӕрдтой канд районы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма сыхаг районтӕ дӕр. Сӕйраг зазбӕлас дӕр уӕдӕ срӕсугъд кодтой, уынгтӕ та алыхуызон цырӕгътӕ. Даскъофы дӕр бӕрӕгбон кӕй ӕрхӕццӕ кӕны, уый уынгты бӕрӕг дары. Хъӕуы астӕу Ӕрсагътой зазбӕлас, ӕрцауыгътой гирляндӕтӕ, уыимӕ ма хъӕуы расидтысты конкурс. Ис нӕм ерыс хъӕубӕсты цӕрджыты хсӕн, кӕй къулдуар рӕсугъддӕр уыдзӕн, кӕй кӕрт рӕсугъддӕр уыдзӕн ног азмӕ арызт. Уыцы ерыс дӕр нӕм ис, тынг ӕм цӕттӕ кӕнынц нӕ хъӕубӕсты адӕм. Байгом кӕндзыстӕм декабры кӕрон сӕйрагдӕр заз бӕлас, хъӕуы сӕйрагдӕр заз бӕлас. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нын ис ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.